Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jumpa lagi dengan saya Kali ini saya akan berbagi Cara menggulung trafo OT Ini cukup besar ini Ini OT dari amplifier Tawa Untuk seri ZA 2240 seperti ini ini penampakan lengkap di primer. Primer ini ada umparan eh, primer 1 CT dan primer 2. Ini nol dan NF negatif feedback. Itu yang di primer dan sekundernya ini. Ada nol yang warna hitam coklat 3,3 ohm ya dibulatkan mungkin 4 ohm ya. Lantas ada 20 ohm pada terminal ini, yang hijau, yang kabel biru 41 ohm. Seperti itu. ini penyebab kerusakan dari OT ini, sebetulnya kalau secara fisik masih kelihatan bagus baru. Tapi milik bilang ini uh, perangkatnya kena uh, sambaran petir, mungkin di hornya ya, di speaker corongnya itu sambaran petir dan minta saya untuk menggulung uh, ulang saya menggulung ulang nanti sesuai dengan aslinya sebelum sempat nanti saya buatkan skemanya ya agar bisa dipahami pada rekan-rekan pecinta elektronika khususnya audio ingin memperbaiki OT dan menggulung OT ataupun ingin merakit ampli air peti <tuh> Ini di kelasnya cukup besar karena karenanya paling besar ini. Oke, nanti semua catatan kalau saya sempat saya buatkan skemanya. Oke, kita lepas dulu ya. kadang karenanya kita lepas dulu. Juga nanti untuk pelepasan ini nah, rasanya tidak perlu ya. Tapi kalau ada memang kecurigaan saya tentang eh, email yang terkena petir seperti apa saya akan review eh, videonya Itu ya kita lanjut untuk membuka karenanya ini oke sudah saya buatkan ya skema dari kurung trapote ZA2240 seperti ini ukuran koker dan ukuran karenanya sudah ada ya lengkap juga ukuran-ukuran emailnya eh kita langsung aja persiapan tuh gulung oke kita mulai aja ya menggulung di bagian awal itu NF paling bawah sesuai dengan gulungan aslinya usahakan kencang padat dan rapi juga nanti menentukan kualitas tapi di ini lama memang tapi eh, pengalaman saya biasanya lebih awet dan hasil akhirnya juga lebih bagus karena pada rapat empat puluh lilit ya. lah ini terus primer sistem gulungnya seperti biasa untuk OT menggunakan uh, bipilar ya bipilar. <tuh> fondasi ya jadi jangan sampai dia saling bertumpuk atau kurang padat nah kita dorong pakai ini aja seri ZA2240 ini kalau tidak salah itu outputnya kemampuannya 180 sampai 240 watt cukup besar itu tegangan supply di sekundernya yaitu 26 volt AC setelah dirubah menjadi DC ya dihitung sendiri aja lah itu mudahnya 1,4 kalikan tegangan AC Terus lebih ya 40 volt DC setelah dikonversi setelah dirubah menjadi DC Oke, selamat dulu ya. Oke. Oke, setelah NF ya, setelah NF F kita lanjutkan ke gulungan primer yang pertama. Oke, cukup rapi dan padat ya. keceng karena ya, arahkan lurus ya dan sampai ada yang teguk tekuk

Selanjutnya kita mulai dengan bongkaran yang sumber. Kalau sendiri berbeda dengan yang lainnya, jadi banyak dibalik arahnya. Jadi kalau di sini, di sini, sini ya. Kalau yang sebelumnya dari sini ke sini, arah kebalikannya. Tapi tidak salah sama ya. <coughs> Untuk yang di bawah, khususnya ini seperti itu bongkarannya. Oke sekarang kita lanjutkan ke Menggulung skudernya ya Kita mulai dari titik 0 dulu Keluar sana Ke arah 3,3 ohm Yang tertulis jam 4 jumlahnya 60 lilit besarnya kawat. Nah, Sampai bergerit cukup panas, ya, di tangan. gulung ini tangannya panas yang gunakan kain ya kain yang katun jangan yang nilon Saya sudah terbiasa dengan tangan gini pun tidak masalah. terus kita gulung sebanyak 60 lilit ya. oke sekarang kita masuk ke anu ya gulungan uh, primer yang terakhir yang kedua atau terakhir ya setelah kita gulung yang skudernya ya. kita mulai aja ya saya primer terakhir, ya sedikit berbeda dengan tipe-tipe potato yang lain yang lebih kecil. kalau salah ini 180 sampai 240 watt kemampuannya. Dan kita Anggurkan Dengan biarannya ya Harus pas bees nanti kita ngebees, <tuh> oke seperti ini, pas ya nanti satu-satu kita sakit ulang, eh pasang kabel kembali. Thank <laughs> you. Nanti sebelum kita sordel dan panjangnya kita samakan, ya terlihat rapi. Sudah <tuh> selesai ya, sudah selesai kita kerok eh, lapisan terluar dari kata bagai ini emailnya, kita kerok sampai bersih ya agar disordel dia. Lah eh betul-betul melekat dengan kuat eh kita pasang kembali kabel-kabelnya eh, sesuai dengan aslinya jadi si pemilik tidak bingung so, so. Oke seperti ini ya Selesai sudah yang kita gulung Untuk trapo OT ZA2240 salah ini dayanya 180 sampai 240 watt Lihat katanya besar Tinggal kita insulating pernis ya Itu wajib Wajib buat saya memberikan isolating pernis Oke, segera kita kirim ke pemiliknya nah. di luar pulau sana. <tuh> dan posisinya kita kembalikan seperti aslinya. Yang ungu ini katakan primer 1 CT dan primer 2. Ini 0 yang putih, yang kuning NF. Ini juga gitu yang 0 3,3 ohm dengan coklat 0 dengan 20 dan 041, tapi ML-nya besar semua ini besar semua. Itu ya, eh, kita tidak bisa nyoba. Ambil manfaatnya jika bermanfaat. Sampai ketemu di video-video yang lain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.